Mika Sajang Mika Pasal 4 Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung, dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana, 곧 많은 이방 사람들이 가며 이르기를 오라 우리가 여호와의 산에 올라가서 야곱의 하나님의 전에 이르자 그가 그의 도를 가지고 우리에게 가르치실 것입니라 우리가 그의 길로 행하리라 하리니 이는 율법이 시온에서부터 나올 것이요 여호와의 말씀이 예루살렘에서부터 나올 것임이라. 그가 많은 민족들 사이에 이를 심판하시며 먼곳 강한 이방 사람을 판결하시리니 무리가 그 칼을 쳐서 보습을 만들고 창을 쳐서 낫을 만들 것이며 이 나라와 저 나라가 다시는 칼을 들고 서로 치지 아니하며 다시는 전쟁을 연습하지 아니2이 나라와 저 나라가 다시는 칼을 들고 서로 치지 아니하며 다시는 전쟁을 연습하지 아니하고 sampai ke tempat yang jauh mereka akan menempa pedang-pedangnya menjadi mata bajak dan tombak-tombaknya menjadi pisau pemangkas bangsa tidak akan lagi mengangkat pedang terhadap bangsa dan mereka tidak akan lagi belajar perang tetapi mereka masing-masing akan duduk di bawah pohon anggurnya dan di bawah pohon aranya dengan tidak ada yang mengejutkan sebab mulut Tuhan semesta alam yang mengatakannya. Man ini kagak tahu ya. Shin의 이름을 의지하여 행하되 오직 우리는 우리 하나님의 여호와의 이름을 의지하여 영원히 행하리로다. Biarpun segala bangsa berjalan masing-masing demi nama alanya, tetapi kita akan berjalan demi nama Tuhan Allah kita untuk selamanya dan seterusnya. 여호와께서 말씀하시되 그날에는 내가 전혼자를 모으며 쫓겨난 자와 내가 환난받게 한자를 모아. Pada hari itu demikianlah firman Tuhan, aku akan mengumpulkan mereka yang pincang, dan akan menghimpunkan mereka yang terpencar-pencar, dan mereka yang telah kucelakakan. mereka yang pincang akan kujadikan pangkal suatu keturunan dan yang diusir suatu bangsa yang kuat dan Tuhan akan menjadi raja atas mereka di gunung Sion dari sekarang sampai selama-lamanya. Dan engkau hai menara kawanan domba hai bukit putri Sion kepadamu akan datang dan akan kembali pemerintahan yang dahulu kerajaan atas putri Yerusalem. 이제 내가 어찌하여 부르짖느냐 너희 중에 왕이 없어졌고 내 모사가 죽었으므로 내가 여인처럼 고통함이냐. Maka sekarang, mengapa engkau berteriak dengan keras? Tiadakah raja di tengah-tengahmu. Atau sudah binasakah penasihatmu? Sehingga engkau disergap kesakitan, seperti perempuan yang melahirkan. Sionio, 거주하며, 이르러, 얻으리니, Menggeliatlah dan mengadulah hai putri Sion 나을지어다. perempuan yang melahirkan. Sebab sekarang terpaksa engkau keluar dari kota dan tinggal di padang. Terpaksa engkau berjalan sampai Babel. Disanalah engkau akan dilepaskan. Disanalah engkau akan ditebus oleh Tuhan dari tangan musuhmu. Sekarang banyak bangsa berkumpul melawan engkau dengan berkata, biarlah dia dicemarkan, biarlah mata kita puas memandangi Sion. 못하며, 것이라, Tetapi mereka itu tidak mengetahui rancangan Tuhan, mereka tidak mengerti keputusannya bahwa ia akan menghimpunkan mereka seperti berkas gandum ke tempat pengirikan. 딸시온이여 일어나서 칠지어다, 내가 내 뿔을 무새 같게 하며, 내 굽을 녹 같게 하리니, 내가 여러 백성을 쳐서 깨뜨릴 것이라, 내가 그들의 탈취물을 구별하여 여호와께 드리며, 그들의 재물을 온 땅에 죽게 돌리리라.